Þetta muna ekki miklu að hefðu tekið þetta í lokin. Það muna ekki miklu í dag, þannig að en hvernig enda þetta? Þetta endaði með hvað, þyrkja margir sér huga? Já, 21-24. Já, það hefði mátt vera meiri spennið. Ég er að gera það sama þessu leik, við erum bara að gera þessi tömleikjum. Liðin á að breyka fullt mikið áhugur á stuttum tíma. Það er að fá út í hraðallur. Það er að ná þessu mun þannig. En annars er að standa bara á hjartina og spila hérna svo. Þú erst tvo bolta í andliti í leiknum. Já. Hvernig líðið er núna? Ég er bara mjög öskur. Ég hérna, fekk uppbytun frá honum Viggo í geð sem að klínt honum vel í gríman á mér í geðinu. Nú var það full heita fyrir þetta. Þetta var heldur ekki tapast alveg svara mínum. Þetta er við á fimm að einn ætlum að velja þessi mann leiksins. Já, takk fyrir það. Alltaf gaman að fá því ekki lög. Svo næsti leikur á móti fram. Næsti leikur á móti fram, já. Við ætlum bara að mæta gífurlega stendir í það verkefni og ætlum bara að byrja undirbúið strax. Hvernig er rígurinn á milli þín svo Togga? Ég vona að vera í sálfræðistíði við Togga í alla vetur og það mun halda áfram í þessar auka. Þegar við erum ekki að taka nokkra hátíðisverði saman svona, æsa hvernig annað aðeins upp fyrir lengi. Ok, takk.